Iti kalupas a graduation ceremony dagiti kadete iti Philippine Military Academy na bigbig ti makunkuna a class goat. Anya nga tati kay papananaraytoy at termino. Iti konteksto ti Philippine Military Academy, ti panakaawag iti goat ti mangiladawan iti kadete an nagturpus a kaudyan iti class ranking da. Bayat agagangay nga ipasimuda ag daytoy ti kaadda iti nababa a pwesto, usaran ti PMA dayta kas badge of honor tapno mabigbig ti kinapinget kan determinasyon ti maysa a kadete a mangilepas iti makabannog nga upat atawan a programa ti akademya. Natawid ti tradisyon ti class goat iti United States Military Academy sa West Point. No sa dino, daytoy ti agserserbi kas pundasyon ti military institutions iti intero alubong pakairamanan ti PMA. Iti seremonya ti panagturpus iti Fort del Pilar, ti class goat ti maudi a maawagan, kan masansan nga umawat da ti diploma a direkta manipud iti presidente. May ipapaayan pa iti paltog ti class goat a simbolo ti baligida iti akademya. Nupay itaatawan, awan ti naipaay a paltog iti class goat. San abasaran ti panagbalin nga opisyal iti militar ti panagbalin a class goat? Kinapudno na, sumagmamanoan na isang sangayan a class goat ti nakaragpat iti kangatuan a pwesto iti gobyerno kan militar. Makon konsidera matla nga internet slang ti goat a kayat na asawan, greatest of all time. Kas iti basketball, makuna a goat ti may sa a player gaputa daytoy ti kalaingan iti panagayayam kan isu ti adaan iti kadakkelan a puntos iti basketball. Iti pakasaritaan ti Pilipinas, adda dagiti class goat ti PMA ang nagbalin ang nalatak nga opisyal ang nagbalin a sarikadkad ti pagilian. Maysa ni General Rodolfo Biazon, nagbalin a class goat iti klase na iti 1961 ngam iti baet dayta, nagbalin a Chief of Staff iti Philippine Armed Forces. Kaunaan manipud iti Marines, aging gaan nagbalin a senador iti manu a termino. Ti panagbalin na class goat ti pamaneknek nga aramiden ti maysa kadete ti kabailan na tapno agturpus iti akademya. Uray no kaudyan daytoy iti linya. Ita, ammo yun. Barungal daw, barungadan.